Asiniroha madihamu doh dame na siyan Tuhan dewata amata, doh siyan anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi, selamat berakhir pekan. Dan seperti biasa, selamat mengerti Manginang dah. Besok kita akan memasuki minggu yang luar biasa. Bongotatama minggu Trinitatis, minggu kalender gereja na kejangat ya Manginang ate. Ya molonunga bongok tu minggu Trinitatis, tokin nari bongok mahita 7 tahun per huriaun. Bapak saudara-saudara, persiapkan hati pikiran keluarga kita untuk memasuki hari yang dikuduskan oleh Tuhan. Dan mari tetap setia mendengarkan firman Tuhan. 5 Musa 5 ayat 20 sia. Dalam bahasa Indonesia ulangan 5 ayat 32. Atong rikoti hamuma mangulahon. Songon na tinonahon ni Jehovah debatamuna itu hamu. Unang hamu manibil tu siamun manang tu habirang. Maka lakukanlah semuanya itu dengan setia. Seperti yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara, unang manibil. Ya, unang manibil. Nah, ini dia. Molo hitalak Batak. Manginang, ya. Kita mungkin tahu lagu Poda deh, ya. Lagu Angur dogo warmi anak kuku. Ya, itu dia. Dilagui pesanna asa diingot akatona ni na dua-dua unang manibil mangulahon akan nasolengan. Nah, itu dia Manginang. Nah, kalau kita perhatikan pasal ini Manginang ya, pasal ini jelas dikatakan di sini ini adalah bagian dari sipaingot, perintah untuk melakukan titah Tuhan, perintah Tuhan itu. Jala dia 70 buasai konulahonon nasida natinonahon ni Jehobai ya. Dia 70 didok marparange mahamu di bagasan saluhut dalan naung tinonahon ni Jehovah di batamuna itu hamu asa mangulu hamu jala marhasonangak kamu jala liling hamu mangulu di tano sitianon munai. Nah, kenapa seorang ayah menasehati anaknya supaya tidak menyimpang ke kanan ke kiri tetapi melakukan pesannya supaya hidupnya baik, supaya hidupnya tidak melakukan hal-hal kejahatan dan lain sebagainya. Nah, dalam mahata ni debata Manginang. Ya. Dalam mahata ni debata. Nung atakas nak kining dia 70 didok. Sa mangulu hamu jalaliling mangulu ni namun se luar biasa. Atau nga manami na namin na hinaholongan. Unang mamanibil hita tu siyamu do tu habirang. Alay manotong mahita mangulahon hata ni debata di pardalanan ni nguluta. Asaboha. Asa maruli las niroha hita, maruli asin niroha hita di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Haidu. Tung denggado molo say totok kita mangulahon hata ni debata. Las doroha di na tua-tua molo say diulahon akaya nakko pino para kaparangin na denggan. Tuhani betong las dorohana molo say totong hita jugul mangulahon akkaulon na denggani di bagasan haporsyota. Tu debata marhite Jesus Kristus Tuhan tay. Atau nga Manginang, molo say pinaingo pe selamat mangarade. Napaingot tok kita tu asa totong taingot to na ni debata. Ya ingot tamu mapabadiahon ari minggu. Tung songon dia perocok ni ulomu sangahon marsaur dohot Tuhani. Ingot hatanai. Orom jua kaulau ni satokin. Usahakanlah untuk tetap bersekutu dengan Tuhan. Bapak saudara-saudara, selamat merenungkan firman Tuhan. Tetaplah engkau bersuka cita. Mertua doakan atau mangihon hata de debata. Jala naupiopsa. Amin.